Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер. Мин ам кӧзіт пирерге сағынчам, хайди мин ӱгренчем, хайди мин ӱгренчем университет бизнес теен наа университетте. Ноға ол наа университет, ол андағ принцип, бизнеске ӱгретчеткен принциптерді мин чоохтаза, сынап чоохтаза, мин пілбеен полғам. Мының алнында андағ ниме полды ни зе, мин ам чоохтап полбаспын, че мині піди хайхатча принциптері. Хайдағ нимелер хайди пар. Ам кӧрімге алза, мына, мин анда кір полғам инфобизнес факультедіне, иди адалча инфобизнес, и анда кафедра пар, кафедра адалча коучинг. Мин коучингха кіріп алдым. И ам кӧріңер, хайди мында пу таблицалар, пу прай миллионерлер, ӱгретчілер анда, кемнің бизнезі пар, бизнес итпеен кізілер дее ам албинчалар. Ну, сірер пілчезер, экономика пӱӱнгі туста университеттерінде, я, кемнер анда, ниме тіпчелер, кандидаттар наук, я, докторлар наук, ну, бизнестең айғаспаан кізілер. Олар сынап чоохтаза экономиканы пілбинчелер. Практика саринаң чізе. Ол докторлар, кандидаттар. Олар бизнестең айғаспаан кізілер. Мында пу университетте миллионерлер. Бизнесті істінең пілчеткен кізілер. Олар киректі пілчелер, я. Аннаңар ноға адалча университет бизнеса. Науки о бизнесе нимес, а бизнеса. Парыс ит полчатхан кізілер кирексіністері хоостыра, я. Ахча итчеткен университеттерде, ахча тоғынчатхан университеттерде, я. Наука саринаң істесчеткен нимес. Че наука саринаң олар анда істезелер, сизінгенде апарыбохчалар. Мин аннаңар ам сағам пірдеңе чоохтап полбаспын, че мин кӧзітчем, кӧріңер, ам хайди піс анда талапчабыс миллионерлерді кемде ӱгренерге. Кізі килче сағам, кемде ӱгренҷең? Кӧріңер, нинҷе, 100 азыра миллионер. Амох чоохтап пирем. Так, 200-ке чағын. О, 211. Ну, 212 тіпче. Миллионер, я. И оларның нимелер аймах пасха. Ну, тіпче, итчеткен тоғыстары. Кӧріңер, міне, нишалар тіпче, я. Офлайн с минимальным вложением, я. Офлайн бизнес, продюсирование, я. Онлайн-школы, курсы, маркетплейсы, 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 я. Офлайн бизнес, я. Развитие бизнеса, я. Розничная продажа товаров, производство, услуги, услуги для бизнеса, бьюти, услуги, услуги для бизнеса, развитие бизнеса, маркетплейса. И анаң андар кӧп консалтинг парча, недвижимость, я, онлайн-школалар, услугалар, спорт и ЗОЖ, кӧріңер, я. Анаң андар, кӧрем, чоохтап пирем, так, консалтинг, маркетплейс, кӧрчезер, постар, мин уже мында хайди тигі тӱп-тӱ нимелерді ниме итпинчем, а хайди салып пасхарах, міне, бьюти, консалтинг, маркетплейс, кӧбізі кӧрчезер, прайзы, кӧбізі маркетплейстер, консалтингтер, продажа, я, продюсирование. Мында рилстер поларға киректер, амох кӧрібізем, так, так, так. Мына, че ам кӧріңер, ну, кӧзідімге алза, ам таллап алдар, я. Мин килдім, позыма таллап алдым, амох мин кӧзіт пирем, кемні мин таллап алдым мында. Евгений, Евгений, міне, Земецкас Женя, консалтинг с нуля, кӧріңер. Хайдағ мында оларның нимелерін кӧр поларға чарир. Пеер пасчазар, я. Анаң кӧрчезер, міне, Евгений, я, консалтинг с нуля. Мына кӧрчезер, опыт в бизнесе более 8 лет. 8 чыл азыра бизнесте. Консалтингте 1 чыл азыра. Знаю, как с нуля продать свои знания. Выручка 2020 чылда 8 миллион 100 салковай. 1 чылға. Миллионер, я. Ам кӧрчезер, кізі пеер килзе, ноо ниме ӱгреніп алар. Пастағы туста хайдағ ниме идерге, я, ікінҷізі, ікінҷі тема, ӱзінҷі тема, тӧртінҷі, пизінҷі, кӧріңер, прай кӧрчезер темаларны, я. Кемге килзер пу ниме? Имеешь накопленный опыт, который можно продать по консалтинг, я. Полған на кізінің хайдағ-да піліс пар, кем-то ноо-да ниме пілче, я, хайдағ-да ниме ит полча, ол аны садып салча, я. Анаң постың пілізін садып, анда ахча тоғынарында, я. Анаң пасха кізілерні ӱгретчең тимде кізілер. Андағ чылғы полза, я, кізінің мына кемге килзер пу. Анаң киліспес, кемге киліспес, позыңның пілізіңні кізіге пирерге сағынминчатсаң, я. Постың блогын идерге хынминчатхан кізілер. Олардаң киліспес. Ам хайди чолахтанчалар. Пастағы неделяда, я, первые шаги наставник, ікінҷі неделяда формирование продукта, ӱзінҷі неделяда бесплатный трафик, тӧртінҷі неделяда продажи, пизінҷі неделяда продвижение. Прай пу нимеге піди изерістір, изерістір ӱгретчелер 5 неделя. Вот пу и прай пу миллионерлердің прай андағ, ам кӧр полыңар, мында улуғ нименің, Алза, Евгенийні чізе кӧр полғасчар аның YouTube каналында. Кӧріңер, YouTube канал. И сейчас. Мында нимені таныхтирға итчем? Доступ по ссылке. Пу прайзына иділбинче, кӧзітпинче. И мында мин кіріп, хаҷан кӧр полғанда, ну, пӱӱн хара туза одырғам пу нимелерді. И кӧріңер, ну, ниме мин мында кӧр полғам, хандыр нимелер. Я, плейлист там. Так, амох, амох, амох. Так, мынзы пеер нимес пу Лайк Центрдің нимезі. И сейчас я расскажу, как заработать, выводя карточки в топ на Вайлдберрис. Міне, мынзы нимедеңер, Вайлдберристеңер чоохтапчам, мин пасха чирде кіріп алғам, амох, тохтаңар. Мында, мында, міне, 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 вот. Пеер кірерге кирек. Друзья, всех приветствую на нашей Мына, кӧріңер. Хайди 100 000 салковайны, я, тоғынмаларға пірдее ахча чох. Он пір неделяда 10 час, я. И кӧріңер, ну, ниме чоохтапча. Ну, пу консалтингнары пілістің чоохтапча, вот аның мында пазох ол нимелері, я. Более 8 лет я заработал 700 тысяч рублей. Ол чоохтапча прай. И ниме, мин мында кӧргілеем аның нимелерін. И кӧріңер. Ну, кӧзідімге алза, ол мында реалити-шоу итче. Пір анда реалити Алина. Пастапча пастағы неделяда, ну, ниме, ол итче ікінҷі неделяда, ӱзінҷі неделяда, и алтымни, алтымни прай кӧзітче. Хайди, ну, ниме идерінде. Аймах пасха мында кӧргілер пар, кӧргілер сынап чоохтаза кӧп нимес. Че андағ даа полза, мында мин пӱӱн харап одырып, мында хайди постың брендін кӧдіріп алып, аны вот пастап аны. Привет, меня зовут Севастьянова Валерия. Мында ол, аның командазында Севастьянова Валерия, я, специалист, пілбинчем, аның сині хайдағ, миллионер ба, чох па, но олар хада тоғынчатханын чіли тіп сизінчем. Пірсінең чоохтаза, міне пу миллионерлер школазы, пу миллионерлер школазы, мында олар ӱгретчелер, пастағы оларның алтын пілчелер, олар аны адапчалар сотка. Пастағы айда хайди 100 000 сығып аларға. 100 000 салковайға сығып аларға пастағы айларда, пастағы 2 айда олар итчелер. Анаң андар олар уже кем хайди хынғанны, я, уже киректерін кӧдіріп, я, анаң андар тилітселер, кізі вот ол синге сығып алча. Сотка, ол сотка, ол иң асхынах синнең тіп сизінчем мында ниме иткенде. Оларның анда сыбыра чоохтан, ну, кӧріңер, я, вот амал олар хайдағ даа кізіні, вот, не, открыта студия фитнеса, танца и спортивных секций. Я, старт в бизнесе, ну, кӧр полалардах. Міне, я, кӧр, от самозанятого, кӧріңер мында, я. Самозанятыйдың многократная чемпионка по восточным танцам. Пастағы или клиент, я, 0 салковайға, анаң пір чылда 30 000 салковайдаң, кӧріңер, 300 000 салковайға сығып алған. Ай сай 300 000 салковай ам тоғынча. Олаңай теелбекче. Теелбекче. Я, кӧріңер. Мында прай ӱгретче хайди теелбектең ахча тоғынарға ай сай 300 000 салковай. Мин пілбинчем, пістің Ағбанда теелбекчілер 300 000 салковай айда тоғынчалар ниме зе, пілбинчем, сынап чоохтаза. Но ол ағаа ӱгретче. Ам кӧр полалар ікінҷі. Развитие ресторанный бизнес. Ресторанный бизнес кӧрген. Ну, ресторан ол уже сидік ниме, я? Анда ахча кирек. Ам кӧрчебіс, ресторанный бизнесте мында, міне, открыла 15 собственных заведений. Опыт в ресторанном бизнесе 15 чыл. Кемге хынығ, я, доход 1,5 миллион, анда хоза хайди-да, я. Идӧк, ну, чоохтапча ниме, мында ол ӱгренмелер прай, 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 я. Идӧк прай алтымни, прай чоохтапча, пір сӧснең чоохтаза, пу технологиялар хайди кізіні ӱгретчені, мында уже прай иділіг. Хандыр иділіг, ам Вайлдберристе хайди ахча тоғынарға. Кӧрген, мында специалисттер, Вайлдберристің миллионерлер толдыра. А мына Аляна Светлана, образование, курсы с нуля. Ну, кӧрелер дее, образование. И образование. Міне, 20 лет опыта в нише образования. Ӱгретчілер, кӧріңер, ӱгретчілерге пу хайығ сачым, ӱгретчілер, кӧріңер, 20 чыл, я, ӱгретчі кирегінде тоғынча, я, ӱгредіг кирегінде тоғынча, продала, не продавая со своего аккаунта, 400 000 салковайға плюс ыр, я. Работала в крупном запуске на 125 миллионов рублей, да. Минің студенткаларым тіпче, 260 салковай алчалар. За 3 недели с нуля, кӧріңер. Ӱгренерге сағынчатхан кізілер, пілдістіг, пу ӱгретчілер. 260 3 неделяға. Я. Образованиеда ахча кирек чоғыл парчатса. Анда ӱгренерге кирек. Ну, ниша кирек. Пусты полған, ӱгретчінің позының нишалары пар. Сынап чоохтаза, пірдее пасхазы чоғыл. Физиканың сірер ӱгретчізер, математика, литература, вот пірдее пасхазы чоғыл. Сыннаң пірдее пасхазы чоғыл. Орыс тілінең, я. И полған ӱгретчінің пар оңдай піди сығып аларға. И мында ӱгретчі. Анализ конкурентов, формирование субпродукта, рекламные площадки, партнёрские программы, старт своего курса, я. Мына пу миллионерлер университеті, мин мында ӱгренчем. Ноға мин пу кӧрігні итчем, а мин позымны сыныхтап саларға сағынчам. Хайди мин ӱгренерім. Ӱнетін пасчам мыны, пӱӱн пістің 30 март. 30 март, 23 чыл, мин амны килдім ӱгренерге. Мин позымның ӱгретчімні табылдым. Консалтингка дальше, я. Мына мох кӧзіт пирем. Минің ӱгретчім, мин андар пас салғам, Евгений, пудур, хайни. Чӱгӱрібістім пазох. Пая, вот мына. Земецкас Женя, консалтинг с нуля. Мына. Мин пудур мында килгем пеер, мында ӱгрен парчам. Че, сірернең хада Сибдей Том, кӧріңер, хайди Сибдей ӱгренче миллионерлердең. Нинҷе мин тоғын полам, мин сағынчам, миллионер синіне чидерім. Нинҷе чыл аразына, алай нинҷе ай аразына, мин пілбинчем, че паға хайди даа чидерім. Ноға? Кізі пӱзін ахчаны пір чылда тоғынчатса, 8 миллион 100 муң салковай, я. Ол аны тоғынча, сағынчам, а ноға пу кізі аны ит полбас? Идерох. Че, сірернең хада полған Сибдей Том.